Merhaba arkadaşlar, uzun zaman önce yaptığım doğaüstü anime önerileri videomuzun yorumlarında ikincisi için çok fazla istek gelmişti. Ben de sizleri kırmayarak doğaüstü anime önerilerimi derledim. Videoya geçmeden önce şunu da belirteyim ki bir çekiliş videosu hazırladık. İlgili videoya gideceğiniz linki de açıklama kısmına bırakacağım. Gerekli talimatları izleyerek siz de kazanabilirsiniz. İyi şanslar. You've always been the one, yeah, that'll never change. Bright like the sun, but real like the rain, yeah. Genç bir kız olan Seikyo eski okul binasında tek başına ölüme terk edilmiştir. Nedendir bilinmez bu kızın hayalet formunu 50 yıl sonra aynı okulda Nya Teichi adlı 1. sınıf öğrencisi görebilmektedir. Teichi nasıl öldürüldüğüyle ve hayatıyla ilgili hiçbir şey hatırlamayan bu hayalet kızın gerçek kimliğini bulmaya çalışırken çok korkunç şeyler görecektir. Ortaokul son sınıf öğrencisi olan Mei Misaki, güzelliğiyle, zekasıyla ve kişiliğiyle okulun en popüler kızıdır. Fakat mezun olamadan bir kaza sonucu ölür. Bunun üzerine arkadaşları ve öğretmenleri Misaki hala yaşıyormuş gibi hareket etmeye başlarlar. Hatta mezuniyet töreninde Misaki için de kutlama yapılır. Bu olaydan 26 yıl sonra Koichi aynı okula transfer öğrenci olarak gelir. Okulda yine Mei Misaki adıyla ve bir gözü bantlı esrarengiz bir kız öğrenci vardır. Diğer öğrenciler bu kız hakkında konuşmaktan kaçınırlar. Koichi Misaki ile konuşmak için yanına gittiğinde Misaki, bu okuldaki öğrencilerin ölüme çok yakın olduğunu, yakında her şeyi öğreneceğini söyler ve uzaklaşır. Dünya ayna gibi birbirine zıt iki farklı boyuttan oluşmaktaydı. İnsanların yaşadığı Asiyah ve iblislerin hüküm sürdüğü cehennem. Bu iki boyut arasında iletişim ve seyahat mümkün olmamasına rağmen iblisler, insanların ruhlarını ele geçirerek Asiyah'a ulaşabiliyorlardı. İblislerin tanrısı şeytan kendisini barındırabilecek kadar güçlü bir insan bulamadığı için cehenneme sıkışıp kalmıştı. Bunu aşmak için bir insan kadınından Okumura Rin adındaki bir çocuk sahibi oldu. Şeytanın oğlu babasına yardım edecek mi? Yoksa başka bir şeye mi dönüşecek? Bir ruh kovucuya mı? Bu seri cansız duruşu, kel kafası ve hiçbir şeyi de etkileyici olmayıp her taraftan sıradanlık fışkıran Saitama adındaki genç hakkında. Ne var ki sıradan görünüşünün altında sıradan problemler yatmamakta. İşin aslında kendine zorlu rakipler arayan süper bir kahraman o. Asıl sorun işte burada ortaya çıkıyor. Ne zaman umut vaat eden bir rakip ortaya çıksa tek yumrukla amele sümüğü gibi yere yapışıyor. Ancak Saitama sonunda kendisine meydan okuyabilecek kötü birisini bulabilecek midir? Meydan okumak için yeni kötüler ararken ki Saitama'nın kolay ve komik zaferlerini sakın ola kaçırmayın. Hayatın zorluklarıyla cebelleşen manga yazarı Satoru Fujinuma kendisini ifade edememe konusuyla yüzleşmektedir. Ancak ölüm ve faciaları engellemeye zorlayan doğaüstü bir yeteneği vardır. Bu olaylar gerçekleşmeden önce zamanda geri gider ve bu süreç sürekli olarak tekrar eder. Ta ki söz konusu olan kaza önlenene kadar. Bir gün kendisini katil durumuna düşüren bir kazaya karışır. Kurbanı kurtarma çabasıyla kendisini geçmişe yollar. Fakat sınıf arkadaşı Kayo'nun kaybolmasından bir ay önceki zamana ilkokul öğrencisi olduğu yıllara gelmiştir. Bunun üstüne Satoru kendisine yeni bir görev edinir. Kayo'yu kurtarmak ve kayboluşundaki gizemi çözmek. Mairo'nun ailesi bir yıl önce esrarengiz bir şekilde öldürülmüştür. Mairo ailesinin katilini aramak üzere ortadan kaybolmuştur. Kusaribe adlı büyücü klanının en güçlü büyücülerinden biri olan Hakase Kusaribe ise düşmanları tarafından bir adaya hapsedilmiştir. Hakase irtibat kurabileceği birini ararken bir şekilde Mairo'yu bulur ve ikisi anlaşmaya başlar.
Anlaşmaya göre Mairo Hakase'nin düşmanları tarafından uyandırılmak istenen ve tüm dünyaya kaos getirecek Zetsuane ağacını durduracaktır. Bunun karşılığında Hakase, Mairo'nun ailesini öldüren katili bulmasına yardım edecektir. I'm just the boy inside the man, not exactly who you think I 10 yaşında sakin ve uysal bir kişiliğe sahip olan Wataru, o gün hayatının en kötü dakikalarını yaşayacağını bilmemektedir. Babası metresiyle birlikte Wataru ve annesini arkada bırakarak kaçar. Bu şoka ve acıya dayanamayan annesi hastaneye kaldırılır. Okul arkadaşı Mitsuru sayesinde güya perili bir binaya girer. Ancak bu bina Vision adındaki hayali bir dünyaya açılan kapıdır. Ölmekte olan annesini kurtarmak için bu dünyaya giden Wataru, bu fantastik dünyada büyünün, arkadaşlığın, sevginin ve inanmanın gücünü bulacaktır. So when they say they don't believe, I hope that they see you and me. After all the lights go down, I'm just the words, you are the sound. A strange type of chemistry, you've become a part of me. And when I sit alone at night, your thoughts burn through me like a fire. You're the only one who knows.